Dwi wedi dod yma heddiw i edrych ar 2 feic modur Royal Enfield. A ti bi ar 2 dwi'n deall. Ia. A be fedri ti ddeud amdanyn nhw? Wel, hwn di'r hynna de. Ia. 1949. Gath o'i brynu gan Arthur Jones yn Sir a gath ei werthu yn Tawsarna gan R.J. Williams. A pwy stad oedd o pan nes ti gael o? Wel, oedd wedi cael ei hanner ei adeiladu. A Eirin Jones wedi cychwyn yn nhw. Dyna fi orffan yn ydyn. O rai ti'n neud lot o waith yna fo? O, dwi'n oed o. A fel be? Wel, exhaust newydd, set yma, ailweirio fo. A be di'r darn yma? Injan sfar di hon. Ia. Oedd mi brynu hwnna i gael y gerbog. 50 dyn nhw ydyn nhw de. 50cc de. Ia. Model G di o. Oedd i brynu hwnna newydd yn 2006. 500 ydy hwnna. Bullets de. Caffi racer hwnna. Oedd o'n fod yn ei hanner cant. Nôch chi fyna. 50 mlynedd MCM. A nhw'n dweud mewn 29 yn diwedd. O, pam hynny? Yn y reswm? Wel, dwi'n meddwl dyna faint archebion gatho nhw de. Y rhif 8 ydy hwn. Nhw'n dweud yna. Yn India gath hwn i wneud de. Ia, ia. Mae'n hanes am adeiladu motorbikes Royal Enfield yn India, yn does? Mae gen ti ffrind sy'n gwybod dipyn am y gwahaniaethau? Oed. Gwynedd, dwi'n meddwl nawn ni gychwyn efo'r suspension cefn. Ar hwn, am bod o flwyddyn yna, does a ddim suspension yn cefn. Mae'r ffram yn solid de. Mae'r suspension springs yn y set, ysgwrs. Ia, a sut mae hynny'n cymparu efo'r un? Mae'n gael o swinging arm. Mae gen nhw'n suspension cefn. Mae'r rai chi'n ddim yn ei lawr de. A beth am y brakes? Ar hwn, mae'r brakes yn hollol mechanical. Mae'r blaen yn cable, a mae'r cefn, y rod, yn hollol mechanical de. Mechanical brakes de. A pam ti'n dweud mechanical, be di'r... Ar hwn, mae hwn yn hydraulic brake. Disc brake ar hwn, ysgwrs de. Mae'r cefn dal yn mechanical de, be gawn ni hwnna, ysgwrs de. Ac be di'r non-unit construction na? Hwn ydy'r non-unit construction. Ie. Gyda chi'r injan, di cael ei wneud gen Royal Enfield. Ie. A mae'r gearbox di cael ei wneud gen Albion. Mae'r ddau hollol wahanol. Mae'r giant yn connectio un i llall de. A dyna beth yw'r siap ar hwn. Dyna ddim yn connectio fe gilydd. Mae'r ddau yn separate castings. O, ie. A sut mae hwn yn cymharu? Wel, ar hwn, mae hwn yn galw semi-unit construction. Mae'r gearbox wedi boltio i'r injan hwn. Mwy fel un mewn ffordd, de. Dydy yn separate eitha hacw. Ie. Hollol separate, de. Mae'r separate, ond mae wedi boltio fe gilydd. O, ie. A beth am y cylinder head a'r barrel? A mae hwn yn un. Chi cylinder head a barrel cast iron ar hwn. Twm, lle. Ie. Cast iron. Ar hwn, am bod yn mwy modern, mae'r cylinder head a barrel yn aluminium alloy, de. O, ie. A ignition? Plwg yn cael ei danio gen mae'n galw magneto. Hwna di'r magneto fyna. Ie. A mae'r batri'n cael ei chargio gen dynamo. Ie. 6 volt dynamo, de. Ie. Ar hwn, am bod yn fwy diweddar, gyda chi electronic ignition sy'n tanio'r plwg, a mae'r alternator yn chargio'r batri hefyd yn 12 volts. O, ie. Mae hwn style electrics hwn yn mwy modern na acw. Dyna oedd y style ystafell, magneto ignition. A lle mae'r batri'n dod i fewn i gyd o hyn? Wel, ar hwn, mae'r batri'n bwysig i'r motorbike redag, de. Ond ar hacw, eith o danio'r redag heb batri o gwbl. Mae o'r batri o'r style adeg hynny, 6 volt. Wet battery? O ie, lead acid battery, ie. Ond oedd un math o battery sydd yn acw sgwrs da, ond o'n type fwy modern sydd e. A'r gear change? Reit. Yr oed yma, oedd y gear change ar ochr dde. Pam hynny, rhyw reswm? Am bod rhan fwyaf o bobl yn eisiau troed a llaw dde sgwrs da. O ie. Ond wedyn, mae bob manufacturer y byd wedi cael ei wneud i motorbikes wan efo'r gears ar ochr chwith wan. Wedi cael ei newid ar ochr chwith ydy hwn. Ie. Ydy gwir, de. Does na ddim motorbikes modern efo'r gears ar y dde mwy, de. Ond yr oed yna, mwy lai bob motorbike. Ie, rhyfedd, de. Ie. A'r starter? Reit, ar hwn, da chi'n iwsio kickstart yn unig, de. Da chi'n cicio hwn i gychwyn o. Mechanical eto, de. Ie. Ond ar hwn, mae'n electric starter.
da chi'n eisiau, wrth gwrs, botwm o'r batri. So mae'r batri, wrth gwrs, yn gallu cychwyn hwn, wrth gwrs, de. Ie. O hefyd, digwydd bod, ar hwn, mae yna Kickstarter hefyd, de. Ond ar lot o motorbikes yr oed yna, dos o ddim Kickstarter. O, mae'n Kickstarter hefyd? Hefyd, oes, ond ar rhan fwyaf, ar bikes eraill, mae electric start yn unig, de. Dyn, dwi'n meddwl yn y 50au, ar yr ffactri Royal Enfield, gwerthu 800 i'r Indian Army yn India, wrth gwrs, de. A dyn am bod wedi gwerthu gymaint, a bod hi'n army hefyd, o'n nhw eisiau neu siŵr bod nhw'n cael gyno spare darnau barang hir, lle. Ie. So o'n nhw'n shipio darnau dros o'r wlad yma, a dwi'n siŵr os o'n nhw'n neud nhw, ta assemblo nhw adag ynny, yn India, de. Ie. A dyn, pa ath y ffarm o'r wlad yma, gorffan yn 1967, ar i'r ffactri India gario ymlaen, a wan maen nhw'n neud jyst i 500,000 o motorbikes Royal Enfield yn India. Bob blwyddyn? Bob blwyddyn, o ia, bob blwyddyn. Waw. Mae ffarm go fawr ond, de. Ond ar i'r gyd dechrau, am bod eisiau darna i gadw'r motorbikes yn India ymlaen, de. Ti'n cael. Mae hain o, wrth gwrs, wedi gorffan yn 1967. O, diddorol iawn yn dweud gwahaniaethau rhwngthyn nhw. O, fel mae'r blynyddoedd yn ymlaen, wrth gwrs, mae hwn yn fwy debyg beth chi'n gael nhw'n feic efo injan o ydy. Mae hwn yn rhy beth mewn ffordd, ond Ie. fwy newydd, de. Ie. Ie. A beth yw'r syniad cael hwn, Ken? Dwi'n gwybod ti'n hoffi motorbikes. O, beiciau modur, ni. I ddangos nhw? I ddangos. Yn y ti wedi bod yn ddiweddar? Do, da ni bod yn Sioen Efyn. Ie, a ti'n cael... Beth ti'n gael am fynd yno? O, ryw plag, dechan. O, diolch gen ti? Na. A ti'n cael mynd i fewn am ddim wrth gwrs? O, mae hwnna werth rhywbeth. A bobl a lot o ddiddordeb yn does? Mae dda, bod y beic yn ôl ydy. O, yn yr ardal, yn di. O, yn di. O, yn di. Bydd ddim gymryd o ddiddordeb yn hwnna, os ti'n dangos hwnna yn Efyn, os e? Wel, dwi'n ar y diwrnod, motorbike... Som gymaint o hynna'n pas, faith i